ole tuntuma kan thupui tur chu dulibo ti ani don ani lukabung som panga changria ta tangkha ni lo chia tram te ang tin mechia tu po duli som nein pakhat lo ang sela khon var hala in phiatin amule ma lo jong tu nge ngun takin jong lovang tin amule chuan athian tele aveng te ko khoma milom puiro u ka duli hlo kha ka mule ta e atithin ka khil acheu chutiang bokin pathian van triko te ma chuan misual pakhat sim chunga an lom thin ani ati ole helai kan muang hian dulibo chanchin atangin pathian mangaina zircho kan tumdon ani manlai chuan kho chaklama chuanin anin sakdan te hi lein asakvek le sakvek ani tlang puya tukver omlo room pakhat chau ani thina kongkhar pui chialuna omania van athim em mai thina chuna po khonwar chit reng angai mai thina ni hetiang ang inzim thim takmaya duli pakhat hanlo pal mai chu bu poro chunga riau bozon ang ani hial ome thilkhir tak ani helai te khen to hianin ngun takin amule malo zong azong ani te kan mu a engwanga ngun taka zong nge ni ngun taka zon chani hansoi masaila khati laya duli pakhat kha patling ni leng in lo fak po ain lo chua zo lo luka thil lu ani a ni tin e zong chop atla chopanung ten ni thina wangin duli som nei to pakhat han lo kha an tan chan uyom ema mule mal lovin an zong thin ani ole chumi ai main thil dang mun takan zon na chan jok chu romantic reason antia duli som hi khang hun laya khochak lama me chi te khan pasal an nei donin an khim nge turani antiani duli hian khol kera som atin huna pasal ka nei thei ta tim pasal an nei nia duli kha an khim thina chumi awang chuanin duli som nei to sia he mei chei mei thai nge nia nula nge kan hrelo duli som nei thei to pasal nei thei mai to din huna omlaya pakhat a han lo khanin adang pakwa te khan tang kai na reng an nei lova pakhat khan ati bala veka dam chunga pasal nei thei lo tur ang deuh thoa thil poi ania wangin a mole ma lo zong mun takin azong ani ole tirko pola chuan pasal pakhat ka hual saksi chewa lali su krista chu atia voinia kan lali su krista na ka in nei theina turin pathian chumin mangai chung ka thupek tin zom tur ni tin thupek som min pe a chu thupek som ne na in mila nung te chau chu krista lo kalona mithiang lim lor huna antel don ani chuwan thupuana khan khuwa an lu theina tura in sufai te chu an enga thole atia kha thupuana khuan lu theina tura in sufai te chu an enga thole ati kha english bible a chuan khuan lu theina tura pathian thupek zom te chon enga thole atiani chuwan van ram nung chang ne na kan in mila kan pasal ne na in mil thapa wana kan loi ve theina he pathian thupek anga mila kan nun hi apoimo a chu chuan he duli som hian ate khin ani ti chuan he duli som jinga pakhat bo hi abo na hi mun la le rampil ril le fian rial takai mo thalera bo anilwa anei tu in chung ngeya bo tat mania bo nei engwange anei tu in chung om sia bo kan ti tat a om na tur muna ani nan tur anga ani lo le a om lo awangin a bo tat mai ni a bo ral dai lo ma se in chung a khana bo tat mai ni chu ti chuan a bo chan po hi ama in a bo theilowa bo ni point shilova anei tu ni khwalo wang ni in alangani anei tuin alo da sonemo ati tapalemo ani ngei turin ama ina kalson thei silova he duli bo chani anei tu ni khwalo wang ani ti chuan bo tien thelova ama ina ho thei boklova hetiang ang chen pathian ne na tang hian mitam takte chu bo nin khesilovin hom na chang por khelovin kan om thin duli bo bo kan omani
eng wange boni kan in hriat lo hom na chang kan hriat lo a chan pui ber chu kan bo na kha khalera rampil rila anilowa in chung nge ya bo pa in nge ya bo kan ya wangin bo ni in helo khopin kan bo cha ani chuwan bo zong a chon duli bo hi bo cha berani bo ni in hletal lo wangin chu chuan enge entir farisai te le khaziak tu te kha ate khin chuak du ani pathian dan zomani tin pathian rongbol tua in chal si pathian huang chunga tempula rongbol si kha rongan bol lai reng khan an bo tat mai ni bo ni reng anin shelo krista an mo lo krista an no la ma ni sual ne le tin lo nan mu thei lo wa fel le tha anin tia bo ni reng anin shelo krista po an mo bok lo ani voina chu tiang angchia chuan kan jinga farisai te angchia ni tinalalpa mun thiang lima rong bol tu te ko khan upa te pastor te chin point kan la bo reng theini ko dem angkham piang thar lo na lom theini ti he te khin tu hian aron ti chiang em mai ni ti chuanin kha bo na kha man in chung nge ya bo ani tatawang khan bo ni aim thelo ang che khanin christian chung kwa tanga salian nu le pa tanga christian thatak anga lo salian mi anga zule drugs poti velo ks anga no chi zuar ve ngai lem lo christian thatak chung ko tanga lo salian si ma se pian thanale christa tharawa khoi che la ni mia lo te hi pon lam dana tanga thapur si ni tinin khom ve a so pakhat po peta tong tai po tai ma ve tho si ma se bo tat om the ni christian te jinga chu duli bawa bo ani tat mai ni chutiang ang chuan boin ni hian una tu duli bowin kan bo ve me ani lo mo kan fa te poi kan in chung nge ya nu le pa te in chung nge ya omin tong ta ni te mang than in khom ve tut siam an bo reng ani lo mo tim a bo zong tuina khon var chi a mu le ma lo zong duli a zonga a mu ve le alom em ka duli bo ka mu tai min lom puiro atiang khanin kan ina om ngai kan rila ra nge thataka kan ngai that em lion setana hian arukin alo khewanga kwa bu alo khuarangam thin lunga kan khiat chua meu chen chan chua thelo khopin an lo bo thui to mayang ti nu le palitan a hlawom ema duli bo kan fa tan hian kan mu le ma lo jong an bo thui ma hen tuna hian kan jong don lomi chuwan chu tianga zonga tai mataka mani in chung ngeya bo kan thalai te kan fa te zong turin nu le pa te bo zong tu anei tu tan po kain fui du a tin bo mek thalai le no pang christian chung kwa tanga salian te heng te tan po krista apian than le tharau thinim ti che na kan don lo chon nikodem ang khanim thapur sin kan bo tak donani ti voine heng kan riat thar le a kan ni na zon atangin krista nen kan pan apoimo zia he dulibo chanchin atang hian kan zir the ani chutianga bo me kan omni chuan lalpan tuna hianin ho turin miron zong me ka lalpa kalo hota tin mani sual na te in threin krista nen ipan thewang uti hi voinya ka thu cha ani sela lalpan athu te kan zatan mal som ro se amen